Walaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Goródde báiyain, onora beggún bála aramiyot asó buli acá gorí. Toi yián to asé, bái, ekkán video boyes gorí. Toi ibá añár kiyólla lagedde, ARA r zimmadar Nobison dilla mikká lage, noóile Nobisonor zimmadar óibo endilla mikká lager. Hár cúkuriya, onorar hákikot history beggín zani faijjóm. Ekkán de asé, onorare yad gorá dibolla házir óiyum de, honó goloti dóribolla noó. Toi onora zotó koumolla ham gorór, koumolla zan dibolla niyilló Arkanor mazé. Onoráttu elóm no táile hélom loi táa foribó. Maincé hoódde ahol buddí no táile honíkkattu udár óri luwa foré. Te endilla añárar Ruáingga zatir mazé ekkán mesal asé de. Añárar decór mazé hodún goru bola de deikkó né, muc bola de, goru bola de. Toi goru íbaré náfa fura diyóre ailor mazé bola. Lamba lamba kérha baiyéri dán kurar fúañr mazé. Te ebar bola de, ze ailor mazé kérha bai hábai bola, lamba kérha ízotto goddona aái zagói, ail íbar mazé cín dara. Hotá buzí faron né? Añárar ARA r báiyain ókkol onoráre hoiddé. Yá yó onorá RSO hoóde íba 2018, 19, 20 mazé añárar decór mazé hodún bádum maccá kutta kuñirottú biyaram óile keñc tec zagói, samtam ekka ekka ere ere zagói. Te íinoré añárar Ruáingga zubanor mazé biyaram yíanor nam ki hoó? Fiyar moidda biyaram buli hoó. Kutta kuñir íba dekíle maincóttu hogorani aiyé bát hái no faré. Masíye berái dóre. Íbar nam óiye dé fiyar moidda biyaram. Mani mori zaibar agottú óde eriye endilla uggúa biyaram kuñirottú. Yá yó de asé 2020, 18, 17, giya 18, 19, iínor mazé RSO hoóde íba bádum maccá kutta kuñirottú fiyar moidda biyaram óde endilla biyaram óiye fán goríyoré mori zagói dé endilla obostár mazé Bangladecór zobinor mazé aiccíl. RSO hoçé, RSO r zimmadar hoçé, RSO r manúic hoçé, áñçibolla, garí bára dibolla, garír thiañ giya bára dibolla, theksí bára dibolla, ítarattú thiañ no aiccíl, bát háibolla soil no aiccíl. Magi magi háa foré dé endilla RSO aiccíl. Fiyar moidda biyaram ói kutta kuñir mori zagói dé endilla kutta kuñiror fiyar moidda biyaram óile RSO ttú. Toi ebar e RSO íbaré tuáñra WI tabletor thiañ Ruáingga zatiye hoiyé dé fúinni, añára sogé yó kessú video ma dekkí. Tuáñrattú bicí thiañ aiccíl e ARA hoóde íbattú. Tuáñra thiañ íbar bunda loi RSO hoóde íbaré zendilla niki añárar decór mazé goruré ze ailor mazé bola, e ailor mazé cín dara de, endilla de asé RSO re thiañ di, hunor mazé de asé tel lagai di, baade de asé lamba lamba kérha bai bolaiyóre de asé tuáñra kemor mazé golai hodún manúic mara faiyó. Iín hísab asé né? Kintu yar age tuáñra ARA Nobisonor komandar zimmadar ókkol, ARA Nobison hákku tara beggúne mili RSO re thiañr bolbola loiyóre de asé bolai goddana aní kemor mazé hodún manúic mara faiyó. Ítararé ziyada goijjó de tuáñra. Ítararé bolbola gorí bolani, gaar mazé, dhuwar mazé bolani, funor mazé tel dóli di Ruáingga zati hocót ho házar mara faiyó, ho házar gañtor bútor gola faiyó. Ziyata, ziyata. Iín beggín tuáñrar meherbani. RSO re ziyata goijjó de tuáñra. Étalla Ruáingga zubanot mesal hoó de, ze goruré niki ze ailor mazé kérha bai, lamba kérha baiyóre bola, e ailor mazé cín dara. Yá yó de asé tuáñra RSO re bolai Ruáingga zati maraiyó, Ruáingga zati zotto mariyóre fúraiyó, yá tuáñrar funor mazé cín maredde. Iín tuáñrattú bordac gorí fara foribó. Kiyá? Tuáñra ítararé bolaiyó de, lamba kérha baiyó de. Hondilla, hondilla gorá baila tuáñrar bol loiyóre uçí aiccíl de, noóile RSO hoóde íba bádum maccá kutta kuñiror dhíla fiyar moidda biyaram ói Bangladecór mazé zurer ettor mazé. Tuáñra aníyoré goijjó de golot yían. Fura koumolla hotó zulum óiye kemor mazé. Aziya e RSO r bisar tuáñra duniyar muúntu, koumor muúntu aññí bisar doódde, more ARA r báiyain ókkol. Tuáñralla añáráttu kúb fet thurer. Kintu tuáñra ziyán goijjó RSO re bolaiyóre de asé Ruáingga maraiyó, Ruáingga maraiyóre yá tuáñrare marer. Kiyá ítarattú bol óiye de tuáñra hábaiyó de. Yá gom lager né? Hétolla hoó de, Siraijjé hoó, yá kamorer bic. Hétolla RSO hoóde íbare Ruáingar zeto dóilla am guruf asó, zedún Ruáinga duniyair mazé asó, beggúne íbare dase notis goríyore rakíba de íba óilde Ruáinga zator korona bairas, RSO hoóde íba guruf. Íba Ruáingalla noó, íba Ruáingare maribálla. Yián monot rakíle honódin RSO ye tuáñrare dúka di nofaribó. Honódin ítarar loi uçók boiçók, salam dua, ítarattú dure táile tuáñrare kessú gorí nofaribó, tuáñra yó morot fuain. Ítarar hotár mazé zodi aiyóre zodi dúka hoódde gile, ítara yar age hodún dúka diyé dé koumore, koumor fañti hodún dóngco goijjé dé, koumor juan hodún maijjé dé, iín zodi fissá za báfi sailé mottor juab faiba. Añárar Ruáinga maa boinain báiyain ókkol, juan ókkol, mastor ókkol, moloi ókkol Bangladecór mazé bol kéla loi ICU loi fori giyói, en hoiyóre dase ekkán 21 minit kilip lamaiyí beinna. Toi hás gorí onoráre yiáno hoiyí de ki, Ruáinga zati báiyain aziya dase Bangladecór kemor mazé 10 bosóror uore ói giyé goi. Onorá bol kéla, ICU gorá, iín dase tuáñrare Mog bagiye thiañ diyóre gorá bad diyan tuáñra hoi nofaró. Kiyólla tuáñra ICJ kuthor ikká dase entezar nogoró fán. Ikká óiyore dase honó ekkán bisar nosó fán. Ikká óiyore bidiyo banaiyore dase protekcon nogoró fán. Toi yiánolla bóli onoráre rikuwes goijjí de ki, añárar juan báiyain ókkol, mastor báiyain ókkol, moloi sáb báiyain ókkol, murubbi ókkol, onorá dase kemor mazé cúndor gorí sang baniyóre bidiyo banaiyore ICJ kuthor bisar sai bóli hoiyóre kessú bidiyo ókkol ar entezar gorír. Añára Gambiyar dase ukil ókkole añára Ruáingalla dase ham gorédde, hínor becá beci cúkuriya adai gorír. Añára dase hás gorí ICJ kuthor dase entezar gorír de ki añára mozulum. Azi añárar uottú 4 bosór foijjonto zulum gorí aiccé de yián dase Gambiyaye dase sáf goríyore dase sóbutor sáte beggín tulí ainné. Toi yiánor mazé dase duniyaiye zani faijjé de ki añára jenosaid háidde koum, añárare jenosaid gorát asé de koum, endilla uggúa koum. Añárare dase jenosaid goríyore 2017 de 16 mazé ekkuare ahéri goríyore Bangladec sáf goríyore far gorá diyé. Toi añára dase aziya 10 bosór ói giyé goi. Añára dase ICJ kuthor dase entezaror mazé así. Añára hoóñttu decót zai faijjum de, añárar rait hoóñttu faiyum de, añára Bormar hókumotóttu zedin añárare zulum goríyore añárar górbari, zobin, zaga, sósommotti beggín dóngco gorí félaiye, iínor gunáni hoóñttu faiyum de. Min Aung Hlaing ore dase kuthor mazé hoóñttu bon gorí loi zaibo de, endilla hoiyóre dase onorá bidiyo banaiyore onoráre niyalaibólla becá beci rikuwes ókkol goijjí, beinna bois lamaiyí de 21 minit yiánor mazé. Toi onorá dase nofúnor, alhamdulillah, kúci lager, aziya dase gura gura hodún masum bacca. Itará dase aziya dase protek gorér, ICJ kuthottu bisar sair bóli hoiyóre. Yiánor mazé beci kúci laiggé. Endilla mor Ruáinga zatir juan ókkol, onorá dase Allar waste ar mobail nosibi, rastat boiyóre zuwa nokélai, bol kéla nosai, burai nogoríyore dase tuáñra ICJ kuthor entezar goródde yián dase dekí faro fán duniyaiye. Midiya ókkolore dahái, bidiyo ókkol banai banaiyóre dase aññí zendilla hoiyí endilla aró cúndor gorí añárar mastor alem báiyain asé, onorá dase cúndor goríyore dase bidiyo banaiyóre duniyair muúntu dehá fán goríyore goró na. Ar hotó boi táiba kemor mazé, nizor laifore hotó borbad diba. Toi hás gorí gura gura fuainde goijjé de beci kúci lager, cúkuriya. Toi acá gorí de ki añárar juan ókkol, mastor ókkol, moloi ókkol, onorá dase yattu aró cúndor goríyore Ruáingar lidar ókkol óite, ektivist ókkol óite, Ruáinga zatire buzaibólla bout bosór saiyí. ARSAr duara noó mor báiyain, ARSAr duara dase añára aziya fura duniyait dase ahéri dorozar, ala dorozar ziyán kut asé, ICJ kut, yiánor mazé añárar kes tulí faijjí de, jenosaidor mazé Bormare rasta rasta señsa faridde, yián dase ARSAr meherbani. Añárar koumore jenosaid goredde, 1948 óite dóri cúru gorí jenosaidor planing ful beggín banaiyóre añárare cúru goijjé de. 2016 de 17 goijjé de noó. Kintu 2016 de 17 mazé ARSAr planing íba loiyóre dase Bormar hókumot uddúa thái di no fare de. Ekkuare dase endilla kélani mikká planing íbar mazé ekkuare ki giyé goi de. ICJ kuthor mazé ze fáñsi giyé goi de. Duniyait aró zedin kut asé, inor mazé fáñsi giyé goi de. ARSAr planing, ARSAr mehénnotor duara, ARSAr meherbanir duara. Mor Ruáinga zati báiyain, yián dase aziya añárar elómdar báiyain de buzí faijjé. ARSAr duara óiye de noó. Gambiyaye dase zin intarnecenal ahéri dorozar elóm wala Holi Hókor dase ukilor dai, endilla íbar sóddar dase Arsalan Suleiman, duniyair mazé elómor motka. Ítara dase sáf gorí buzái diyé, sáf gorí zanai diyé, duniyair óite, Bormar óite, Bormar Ruáingar koumor ektivistor óite, Ruáinga koumor elómdar óite. Ruáinga koum tuáñrare jenosaid ARSAye gorá faiyé de noó, ARSAr duara óiye de noó tuáñrar uore. Tuáñrare dase 1946 añctho óite tuáñrare de asé jenosaid planing goríyore cúru goijjé de. Toi yián de asé buzái diyé, te etolla beggúne buzí faijjé, e tinnúa de asé forothak alu, ar de asé ki hoitám, e social mediar botbotani eriya, bolod goru de Fan Biyari, Naga Idris, e tin zon. Te ar gún alhamdulillah buzí faijjé, kúci óiyi, cúkuriya. Toi Rohingya zati beggúne dua goró Allattú, incállah añára ankorib thaimor mazé añárar bisar loi, añárar hók loi, añárar rai loi, añára Arkanot zai faijjum incállah. No maniyó no faribó, manaiyó foribó. Yián de asé incállah guarantee, Bormar hókumotottú. Mana foribó de etolla bóli ICJ court or mazé ita házir óiye de. Buijjó né? Ere honó ICJ court or mazé veto power nái. Héndilla ICJ court ottú force nái de yíanolla bóli bout zone ikká háraito saá. Force no táile case zetó ere faisala ói zaibói, genocide or case. Automatically de asé Security Council or mazé, ICJ r mazé, héndilla Argentina court ot ziín niki powerful ola, force ola court ziín asé, iínor mazé foóñsibói. Iínor mazé veto maille ham no óibo, kiyá veto ola dec fúañti asé. 11 wán dec sát diyé de ere, powerful ola diyán asé. Buijjó né? Toi veto ola diyán asé. Iín kiyal goijjó. Bormaye basiyó no faribó, no zaileyó aró hosúr bonaibó. Case yián Bormattú manaiyó foribó de yián zane de tolla Bormar moidde goddari gorí no zaitó. Etolla tension no goijjó né, dua goró né. Ar de asé Rohingya báiyain ókkol onora entezar goró né. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.